слебрияння. Отужен мирис, што по особама се шири, откад то духови ми долазе по дан. Ма где је тај мушкарат што, што са мном живи, а не живи? Ја зовем, зовем 92, и нека траже, нека нађу га. Nek kažu gde je ljubav nestala, nek puste sirene, nek uzbuna krene. A kada stignu nek mu kažu stoj, nek bar na silu prizna da je moj. Moj čovek bez glasa, bez duše, bez lica, moj najdraži porok, moj tihi ubica.